rwan. So croeso bawb i'r sesiwn ola o'r cwrs. Fel ni'n deud, mae o gyd i wneud â diogelwch ar-lein, a da ni'n mynd i fod yn cyfro nifer o wahanol topicau ar yr pwnc, really. So, gobeithio erbyn diwedd yr sesiwn, fe gynnwch chi bach fwy o wybodaeth ar sut i fod just chydig bach fwy diogel ar-lein o ddydd i ddydd, basically. Ac fel yr arfer, mae gynnau ymwadiad, jyst i ddeud, da ni yn mynd i fod yn sôn am gwefannau ac apiau, falle. Maen nhw'n bodoli fel opsiynau yn hytrach na'r gymhellion. Da ni'n mynd gyfrifol am unrhyw broblem y byddwch chi brofi yn sgil eich defnydd o'r apiau neu'r gwefannau hyn. Dyn nhw'n yr unig beth sydd ar gael, ond maen nhw'n gallu bod yn ffordd dda iddo chi, ffordd dda iddo chi gychwyn hefo'ch taith fatha diogelwch ar-lein. So dyma'r categori olaf yn y fframwaith sgiliau hanfodol digidol. Nathon ni siarad holl ffordd yn wythnos cyntaf, sydd yn mynd lawr slaw hefo bob dim da ni wedi sôn amdan dros y 6 wythnos dwytha. Dyna pam da ni'n gadael yr sesiwn yma tan ola, achos fatha mae pob peth da ni wedi ddysgu hyd yn hyn yn cael ei effeithio hefo faint mae'r dda da ni hefo bod yn ddiogel ar-lein. So mae o un o'r fwyaf pwysig da ni'n gallu trafod am, basically. A mae bod yn ddiogel ar-lein yn rhywbeth sydd yn pryderu lot o bobl. A dwi'n meddwl, mae'n pryderu mwy o bobl na da ni'n sylwi. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod fi'n reit hyderus yn defnyddio'r we. Dwi dal yn reit pryderus o fod fatha yn ddiogel ar-lein. Dwi hyd yn gorau cwestiynu pob peth a meddwl, ydy hwn yn ddibynadwy a falle. So, os da chi'n teimlo fel fod chi yn bryderus yn bod ar-lein, peidiwch â phoeni, da chi ddim, dwi'n gallu garantio dim chi di'r unig rei sydd yn teimlo felly. Mae lot ohono ni yn. A gobeithio fydd sesiwn heddiw yn rhoi bach fwy o hyder iddo chi ynglŷn â hynny. Ac falle fydd chydig o beth da ni wedi drafod heddiw yn swnio'n gyfarwydd, oherwydd dwi'n meddwl yn wythnos 4, mi arni ni sôn chydig ar sut i drosglwyddo arian yn ofalus ac yn ddiogel. So mi fyddwn ni'n ail drafod chydig o bethau yma, ond mi fydd yna digonedd o bethau newydd yn ni drafod hefyd. Ond fyddwn ni'n trafod fwy am sut i gadw'ch gwybodaeth personol chi yn ddiogel ar-lein. Rhywbeth sydd yn andros o bwysig a rhywbeth, dwi'n meddwl bod lot o bobl ofyn rhoi fatha gwybodaeth personol ar y we, rhag ofyn iddo fo gael i'w fatha dwyn neu mynd i'r dwylo anghywir. So fyddwn ni'n trafod sut i greu cyfrinau'r cryf a chofiadwy sydd yn just mor bwysig, sut i ddarganfod os di e-bost yn ffug. Hefyd fatha sut i gadw'ch cyfrineiriau hefyd. Mae yna nifer o ffyrdd ydych chi gadw'ch cyfrineiriau yn ddiogel, so wedyn ydych chi'n gorfod cofio bob cyfrinau'r ydych chi rioed i'w greu, so fyddwn ni'n trafod hwnna hefyd. Fyddwn ni'n trafod sut i gwirio 2 gam, neu two-factor authentication ydy o'n Saesneg. A fyddwn ni hefyd yn dysgu chydig am feirysau cyfrifiadurol ac yn y blaen. So, peidiwch phoeni os mae hwnna'n swnio'n lot, mi fyddai'n torri o lawr yn ystod yr sesiwn, a gobeithio fyddwch chi efo fatha gwell syniad ohonyn nhw erbyn y diwedd. So, i gychwyn, o'n i eisiau gofyn cwestiwn iddo chi, fatha, sy'n ni'n licio gwybod pa gamau ydych chi'n i'w gymryd ar hyn o bryd i fod yn ddiogel ar-lein. Dio'n bwys pa mor fawr ydi o, just unrhyw syniadau ydych chi'n i'w ddefnyddio ar y funud. Elli fod rhywbeth mor syml a peidio â siarad efo rywun ydych chi'n mynd i adnabod, neu falle ddim defnyddio siopau ar-lein ydych chi'n gyfarwydd â. Just rhywbeth, unrhyw nodiadau sgynnych chi, os ydych chi eisiau rhannu hynna wan. Ewch chi feddwl amdano fo hefyd. Dim brys. O ran ar-lein, dwi'n meddwl dechrau, bydd antiviruses y felly, a dy hoff gwmni DBT, ti'n sy'n darparu y caffi am ddim neu beth felly. So mae hwnna'n fan cychwyn, ond weithiau dwi'n ffeindio hwnna'n cyfyngu ac yn arafu cyfrifiadur efo rhai pethau mae'n prosesu'n byth dragwyddol. Mae hwnna'n bwynt andros o dda, actually, achos dwi'n cofio fatha pam oedd feirysau
yn dechrau dod yn rhywbeth oedd bobl yn dod yn gyfarwydd hefo, fatha be ryw 10-15 mlynedd yn ôl. A dwi'n cofio pawb, o'ch chi'n gweld fatha hysbysebion, dych chi dal yn hysbysebion am yr antiviruses ma, gwrthfeirysiau ma, sydd dych chi'n talu'n fisol ar gyfer a falle. Ac hanner yr amser, dydyn nhw ddim hyd yn oed, dydyn nhw'n gwerthuw pris, really. Fel dych chi'n deud, maen nhw yn just yn arafu'ch cyfrifiadur chi. Os oes gennych chi ddim cyfrifiadur fatha high spec, fatha top of the range, dydyn nhw'n mynd i fod yr peth gorau iddo chi. Diolch i drefn, mae fatha gwrthfeirysiau wedi datblygu lot yn ddiweddar, ac i fod yn onest, a mi wna i siarad am hyn mewn bach, ond da chi'n mynd gorfod talu am gwrthfeirws dda ddim mwy. Mae yna ddigonedd o rei allan yna iddo chi am ddim, ac sy'n ni'n betio hefyd, efo rhan fwyaf yn chi, fyddwch chi hefo gwrthfeirws wedi wadladu i'ch cyfrifiadur yn barod, heb sylwi. So mi wna i sôn chydig am hynny mewn bach, i roed bach fwy o wybodaeth am hynna, ond na, briliant o pwynt hefyd. Unrhyw un arall efo unrhyw pointers da chi'n i'w ddefnyddio, jyst i fod yn ddiogel ar-lein? Dim bwys os gynnwch chi ddim, chos mi fydd na'n dysgu chi. Dwi'n meddwl, ti wedi sôn o barod Emma, dwi'n meddwl bod yn wyliadwrus ydy rhywfaint. Mae'n wirioneddol anodd i wybod os ydy... Dwi'n ddim gwahanol i pobl yn ffonio ti na di, yn dweud, helo, mae eisiau ti'n neud rhywbeth efo Amazon neu dwi'n ffonio o Microsoft. Mae mam yn un sydd â hwyl mawr efo pobl Microsoft, ac os gael mam ddim byd o gyfrifiadur, mae'n licio gael sgwrs yma am hanner awr efo nhw, ti'n fod? Dwi'n neud yn yw'r fath. Wel, da ni wedi bod yn cael nhw yn enwedig dros y pandemig. Maen nhw jyst i explwdio efo baint o alwadau dyn ni gael yn yma. A beth sy'n ei fi chwerthu'n ydy, maen nhw hyd yn sôn am Amazon neu iPhones neu Apple neu beth fel yna. Wel, dwi'n mynd defnyddio Amazon a Android sgynnau. So dwi'n gwybod, diolch yn wir. So dwi'n licio cael laugh efo nhw, dwi'n licio deithio nhw. Well, actually, interestingly enough, I work for I work for MI5 in the cybersecurity section. A maen nhw'n hangio fyny arno fi. So dwi'n licio cael laugh efo nhw. Mae'n rhaid i'n licio dweud, my husband works for BT, he's a BT engineer. Mae'n gweithio. You are lying, maen nhw'n gweud. No, I'm not lying. Mae'n gweithio. A mae nghariad wedi cael o blaen lle mae o wedi bod ar y ffôn am ryw hanner awr yn gwastraffu amser nhw, achos wedyn dyn nhw'n gallu ffonio neb arall, yn mynd fatha, oh yeah, I'm very interested in this, yes, I'm very interested. A wedyn ar ôl hanner awr jyst mynd, nah, I'm not interested, bye. So, yeah, Yn lein ni efo nhw, ar ffôn o leia, ydy dweud rhywbeth fel, is your mother proud of you? Do you sleep at night? A wedyn ni... Rai fi wsio hwnna, dwi'n licio hwnna. Ond mae hwn bach off topic iawn, ond mae yna wefan dim gwefan, sori, mae yna fideos fatha sianel ar YouTube o'r enw, boi o'r enw, na i roed o'n chat, actually, boi o'r enw Jim Browning ar YouTube. A be mae o'n ei wneud ydy mae o yn scamio sganwyr, ond dim scamio. So fatha mae o yn gadael i scamwyr, mae Rhys yn dod fewn rwan, ond mae o'n gadael i scamwyr ffonio fo, a wedyn mae o wedyn yn fatha edrych ar i'w cyfrifiadur o'n nhw, pan mae nhw yn scamio fo, mae o mor ddiddorol. So os gynnych chi ddiddordeb mewn hynny, dwi wedi gwylio lot o'i fideos o, ond ie, os gynnych chi ddiddordeb mewn cael hwyl ar ben scamwyr, mae hwnna yn sianel dda. Ond dwi'n mynd really off topic ar y funud, so well i fi fynd nôl. Helo Rhys, neis i'ch cael chi yma. Helo, smai pawb. Dwi wedi llwyddo mynd efo chi, ond ar y funud dwi'n methu cael ei hamra fi weithio. Wel, ydych chi'n gallu gweld ni ar sgrin? Dwi'n gallu gweld chi'n iawn, ond am ryw reswm, dwi'n gallu gweld fi fy hun ar yn sgrin i, ond am ryw reswm, dwi ddim yn gallu gweld o gennych chi. Dwi'n siŵr iawn beth sy'n... Edrych arno beth bynnag, so beidiwch o bein. Wel, da ni'n gallu'ch clywed chi, a da chi'n gallu gweld beth sy'n ar y sgrin. Sori, mae dim o'r hwyr yn cyrraedd. Beidiwch o ffonio gwbl.
O'n i jyst yn cael bach o sgwrs ar fatha sut da ni'n cadw'n hunain yn ddiogel yn barod, ond mi fydda ni'n trafod mewn bach fatha yr holl bethau allwn ni'n neud i fod yn ddiogel. So, anyway, ar ni fynd off tangent yma chydig anyway, Rhys, so dwi'n meddwl da chi wedi dod â ni nôl i'r cyflwyniad braidd, ond diolch yn fawr iawn iddo chi am ymuno. Iawn, so y peth, dwi'n meddwl arni sôn chydig ar hein yn wythnos 4, ond na i jyst fynd drwyddyn nhw chydig eto rwan. Ond mae yna rhai pethau sydd yn mynd i fod yn pethau da chi'n gallu wneud o heddiw ymlaen math o beth. So dyma beth ni'n cael ei alw yn yr dulliau fatha sylfaenol o fod y ddiogel ar-lein. Y peth cyntaf o'n i eisiau sôn am, a dwi'n meddwl, dwi'n siŵr nes i sôn am hwn yn sesiwn 4, ond i edrych am yr clo ac yr S. Nes i siarad am hwn pryd hynny? Do, o'n i'n meddwl fo fi. So, jyst i chi atgoffa chi, os da chi ar wefan gwbl newydd, i chwilio am yr clo yma ac am yr S yn fan hyn, ac hefyd i edrych ar y geiriau yn yr bar cyfeiriad. Jyst i wneud siŵr bod beth da chi'n ei weld ar y sgrin yn matcha hefo beth sy'n cael ei ddeud yn y cyfeiriad ei hun. So mae hynna'n bethau, na i mael adrodd eto. Ac hefyd, gnewch yn siŵr pan ydych chi yn llawrlwytho apiau, eich bod chi yn llawrlwytho nhw ar yr App Store, sef hwn, ac yr Google Play Store, sef hwn. Ac y ddau olaf hefyd, dim ond i gysylltu ac ychwanegu bobl ydych chi'n ei adnabod. Y rheswm da ni'n dweud hyn mwyafrif o'r amser ydy oherwydd mae yna lot o scamiau dyddiau yma yn digwydd drwy scamwyr yn gwneud ffrindiau hefo yr bobl maen nhw'n i'w scamio. Ac y peth fwyaf trist am yr mathau yma o scam ydy y ffaith fod y bobl, fatha'r victims, dydyn nhw ddim yn dallt fod nhw'n cael i'w scamio, achos maen nhw'n meddwl fod nhw'n rhoi arian i ffrind, a ddim yn dallt mae scamwyr ydyn nhw. So, y peth gorau i canslo hynna allan yn gyfan gwbl ydy i wneud yn siŵr eich bod chi mond yn siarad efo pobl fysa chi'n hapus i siarad efo wyneb i wyneb, neu fysa chi yn adnabod wyneb i wyneb. Ac os da chi ddim yn siŵr os da chi'n siarad efo'r person cywir, ellwch chi o hyd ffonio nhw a gwneud yn siŵr, hei, ydw i'n siarad efo chi ar Facebook rwan, fatha ydych chi'r person cywir. So just, fod o'n un cam ychwanegol, mae o'n gallu bod yn help mawr iddo chi wneud yn siŵr fod chi'n siarad efo bobl da chi'n i'w adnabod, basically. Ac hefyd, peidiwch byth ar rhannu'ch cyfrinair, ond os da chi yn stryglo hefo cofio'ch cyfrinair, mae gennym ni chydig o tips ydych chi fyddai'n siarad efo chi yn y slides nesaf. Oherwydd un o'r pethau gorau ellwch chi wneud ar-lein ydy i sicrhau eich bod chi efo nifer o wahanol gyfrineiriau, dwi'n stryglo efo'r gair yna, cyfrineiriau cryf, sydd yn anodd i rywun arall i ddyfalu. Dyna di'r holl bwynt o cyfrineiriau, dylen nhw fod yn rhywbeth sydd yn gofiadwy iddo chi, ond ellith neb arall fatha ddyfalu nhw. A mae yna rhyw fath o falans allwch chi i'w gael tra'n neud hyn. So, bych chi'n gwneud yn siŵr fod y gyfrinair yn ein cymleth sydd efo cymysgedd o wahanol rifau, llythrennau, symbolau, ond hefyd bod chi'n ei adnabod a bod chi'n ei gofio fo, a bod chi ddim yn gorfod i ysgrifennu fo lawr chwaith, bod o yn y bren ma a bod chi byth yn mynd i anghofio fo. Ond mi all creu cyfrinair da fod y gwahaniaeth rhwng cadw'ch gwybodaeth personol yn saff neu rhywun yn dwyn eich gwybodaeth chi. So mae o yn wbeth pwysig iddyn ni gyd fynd fewn i'r habit o greu cyfrineiriau da. Serchyn, mae creu cyfrineiriau, eto dwi'n stryglo efo'r gair yna, yn gallu bod yn dasg reit pryderus. Sut ydyn ni'n gwybod os ydy'r cyfrineiriau da ni'n i'w greu yn rei cryf, fatha lle da ni'n cychwyn. A diolch byth, mae nifer fawr iawn o wefannau dyddiau yma yn gorfodi iddo chi gael rhyw fath o fatha rheolau. So dydy lot o'n nhw ddim yn gadael chi gael wbeth andros o syml, fel password 123, mae hwnna fatha, so fo'n cael ei gracio mewn eiliadau, llai na eiliadau. Mae o hefyd yn
mae lot o wefannau hefyd yn gorfodi chi i gael cyfrinair gwahanol i beth chi wedi gael o'r blaen. So dydwch enghraifft bod chi wedi defnyddio cyfrinair rhyw 2 flynedd yn ôl ac ydych chi yn mynd i roed o fel cyfrinair eto o fewn yr un cyfrif. Fydd lot o wefannau rwan yn dweud, na, ydych chi wedi defnyddio hwnna o blaen, dydy o ddim yn saff ddim mwy. A hefyd, mae lot yn nhw yn gofyn iddo chi roed o leia fatha 1 llythyren, o leia fatha 8 fatha symbol yn efo, math yma bethau. So mae gwefannau yn dueddol o fod yn fwy on the ball hefo fatha cyfrineiriau chi. Ond, un ffordd i wneud cyfrinair yn fwy cryf ydy drwy defnyddio yr dull 3 gair. Dwi'n galw fo'r dull 3 gair, neu dull 3 gair. Ac be ydy hwn ydy, basically, dwi hefo, dyma ni, dull 3 gair. So be ydy o, ydy, mae o'n gorfodi iddo chi feddwl am 3 gair yn hytrach na just 1 i ddisgrifio rhywbeth sydd yn mynd i fod yn gofiadwy iddo chi. A be dwi'n mynd i wneud ydy dwi am ddefnyddio gwefan sydd yn mynd i wirio eich cyfrineiriau chi i ddangos iddo chi faint mor gryf ydy'ch cyfrinair chi. A mi wna i wneud esiampl o'r dull 3 gair yma o fewn hynny. Ond i gychwyn, fatha un esiampl o'r dull 3 gair yma, dydwch rwan eich bod chi eisiau defnyddio cyfrinair ar gyfer eich key smot chi. So, os ydych chi'n defnyddio enw'r key smot, fysa yr cyfrinair yna yn un reit gwael, achos mae o'n un byr, dim ond llythrennau sy'n does a ddim rhifau, so dydy o'm yn mynd i fod yn gyfrinair da. Ond, da chi'n cofio smot, so da chi'n ticio yr bocs cofiadwy, ond ddim y bocs cryf. So, allwch chi ddefnyddio'r dull 3 gair, so yn lle defnyddio enw smot, allwch chi ddefnyddio 3 gair sydd fyddwch chi'n ei ddefnyddio i ddisgrifio smot yn lle. So, dwi wedi dewis 3 gwahanol un yma. So, dwi wedi dewis Dalmatian, Direidus a Swnllyd. So, eto, dwi'n cofio hynna, cos dwi'n meddwl, pan dwi'n meddwl am smot, dwi'n meddwl Dalmatian, Direidus, Swnllyd. Ac mae hwnna, fod chi'n cofio yr un math o beth, fatha chi'n cofio yr un key, mae o'n galluogi iddo chi greu cyfrinair fatha cryfach. So mae o'n ticio yr bocs cofiadwy a bocs cry. So dwi am danos gwefan iddo chi rwan. Ac enw'r gwefan ydy How Secure is my password. Ac be mae hwn yn ei wneud ydy mae o'n galluogi iddo ni roed yn cyfrinair ni fewn yn fan hyn, a mae o'n mynd i ddeithio ni faint mor gyflym fysa cyfrifiadur yn dyfalu yn cyfrineiriau ni, basically. Ond, practis da, cyn iddyn ni roed yn cyfrineiriau yn fan hyn. Practis da i edrych am yr clo yn fan hyn, ac i edrych am yr s yn fan hyn. Cyn iddyn ni roed unrhyw gyfrineiriau, da ni'n gwybod fod y cysylltiad rhwng ni a'r gwefan yn un dibynadwy ac yn un fatha sydd yn does neb yn mynd i fod yn edrych ar yn gwybodaeth ni. So, fel enghraifft, dwi am roed y cyfrinair smot fewn. So, I'm a key. So, dwi am roed smot. A fel ma'n deud yma'n hyn, it would take a computer about 11 microseconds to crack your password. Dwi'n mynd hyd yn oed gwybod faint mor quick di hwnna. Mae hwnna just microseconds. Dwi'n ddim. Ond, os ni'n defnyddio yr dull 3 gair yma, so Dalmatian, Direidus, Swnllyd, na i roed hwnna fewn rwan. Dalmatian, Direidus, Swnllyd. So dyna ni. Mae hwn yn bach yn wahanol. It would take a computer about 100 sextillion years to crack your password. So dyna di'r gwahaniaeth rhwng cyfrinair fatha gwan, ond cofiadwy, a cyfrinair cryf, ond cofiadwy. Da chi dal i feddwl am yr un key, ond mae o'n gryfach. Be dwi hyd yn awgrymu hefyd ydy i roi rhyw fath o rif ar ei wolo a rhyw fath o symbol. So dwi jyst i dewis 25 a plus yma'n hyn. So unrhyw rif sydd fatha yn berthnasol dydych chi, allwch chi roed hwnna ar y diwedd i wneud o hyd yn oed fwy cryf. So 25, so mae o di mynd syth fyny i 31 octillion years, a wedyn dwi am roed yr symbol
adio fewn. So 600 non-million years. Sgynna i'm syniad faint o flynyddoedd di hwnna, fydda sgynna i'm syniad. So mae jyst yn galluogi ddech chi, wneud yn siŵr fod eich cyfrineiriau chi, fel ni'n deud, y gryf, bod gennych chi ddim y risg o rhywun yn cracio eich cyfrineiriau chi, basically. So mae hwnna jyst yn rhywbeth, dwi'n meddwl yn rhywbeth reit difyr iddyn ni wneud fatha fel, fatha dwi'n wneud hyn o amser i amser jyst i testio'n hyfrineiriau fi i weld ydyn nhw dal y ddigon diogel math o beth. Os gan rhywun unrhyw gwestiynau ynglyn â hwn o gwbl? Ychwanegu un peth yma, da iawn hwnna. Lle da ni'n lwcus wrth gwrs ydy bod gennym ni famiaeth sydd yn hefyd yn dda iawn. Os ydy ddigon da yn ystod o'r oer fel byd i gael ei ddefnyddio fel cod, mae o'n ardderchog ar gyfer rhywbeth fel yma hefyd. Absolutely. Dwi'n defnyddio, dyle fi'n deud hyn, ond mae gennau gymaint o gyfrineiriau Cymraeg oherwydd mae gennym ni'r fatha yr advantage na, sorry, dwi'n defnyddio Cymraeg da wan anyway, ond mae gennym ni'r advantage na lle dydyn nhw ddim mor boblogaidd a cyfrineiriau Saesneg. So mae gennym ni, dwi'n gwybod cytuno fatha, mae hwnna yn rhywbeth sydd yn bendeithio ni fel siaradwyr Cymraeg yn dda iawn. So dwi'n siŵr os yna ni wedi defnyddio fatha y dull 3 gair yma hefo 3 gair Saesneg, dwi'n meddwl sef wedi bod mor fatha gryf a hwn, so mae o'n bwynt da iawn i wneud hefyd. Ac efallai mae'r ffordd yma, nhw'n ni gyrraedd y miliwn o siaradwyr Cymraeg. Ie, yn union, fyddwn ni'n deud wrth bobl, wel, siaradwch Cymraeg a fe gennych chi gyfrineiriau cryfach. Fe rhaid iddo fod yn wbeth i roed mewn hysbysebion. Briliant. So ie, da ni wedi creu fatha cyfrineiriau cryf a cofiadwy, ond un peth dwi eisiau sôn am hefyd ydy wbeth ar enw, gadwch mi roed hwn fyny, dyma ni. So, wbeth ar enw, wel, ddim o'r enw, ond wbeth i gadwch cyfrineiriau chi mewn un lle. Achos fel o'n i'n deud gynnau, mae cael mwy na un cyfrinair dros nifer o wahanol cyfrifau fatha ar-lein yn eich gwneud chi yn fwy ddiogel. Y rheswm am hyn ydy, os ydych chi'n defnyddio yr un cyfrinair ar gyfer eich Facebook chi, eich Google account, eich bob cyfrif ydych chi'n ei ddefnyddio, os ydych chi'n defnyddio'r un cyfrinair, os mae yna rhyw fath o, fatha, os mae rhywun yn fatha dwyn eich gwybodaeth chi ar un cyfrif, mae hynna'n golygu fod gynnon nhw yr un cyfrinair i bob un o'ch cyfrifon chi. So mae o'n golygu allwch chi golli fatha mwy na just un cyfrif. Sori, dwi'n meddwl dwi wedi yfed gormod o dŵr heddiw, dwi'n bach o fatha, dwi'n teimlo bach yn, fod fi'n methu siarad yn iawn. Ond so mae gwneud yn siŵr eich bod chi'n defnyddio mwy na un cyfrinair yn gallu bod yn ddull da idych chi gadw'ch gwybodaeth chi yn ddiogel hefyd. Ond, wrth gwrs, sgyn neb yr fatha y co, neu at least dwi ddim hefo'r co, i gofio 10, 20, 30 gwahanol cyfrinair, achos da ni jyst ddim yn mynd i gofio nhw, yn enwedig os maen nhw'n gorfod bod yn gryf, ac yn enwedig os maen nhw'n gorfod bod o leia fatha 8 llythyren, efo rhif ac efo symbol, mae bron yn amhosib. So mae yna ddulliau idych chi gadw'ch cyfrineiriau mewn un lle ydych chi mond yn gorfod, fatha, ydych chi'n gorfod cofio nhw, ydych chi jyst gorfod i'w gwybod fod nhw yna. So, un ffordd i wneud hyn ydy drwy cadwyn allweddol, ac falle fyddwch chi yn nabod hwn os ydych chi'n defnyddio fatha iPhones neu iPads, achos mae o yn reit boblogaidd ar fatha dyfeisiau Apple. So mae Apple hefo wbeth ar enw fatha Apple cadwyn fatha allweddol. A be mae hwn yn ei wneud ydy mae o'n dod fyny efo ryw fath o nodyn fel hyn ar eich dyfeis chi, yn gofyn os hoffech chi arbed eich cyfrineiriau chi o fewn y dyfeis. A be wneith hwn wedyn, wneith o, well, does what it says on the tin, wneith o arbed eich cyfrineiriau chi. So wedyn pan ydych chi'n mynd i fewn gyfnodi yn y dyfodol, fydd o'n dod fyny hefo'r cyfrinair yn fan hyn, a allwch chi jyst pwyso login, a dych chi fewn, dych chi'n mynd gofro cofio ddim byd. Ac os dych chi'n defnyddio, dydwch wan fatha Apple, eich ffôn, neu dych chi'n defnyddio Mac, fydd o yn
cysylltu efo bob un yn nhw. So, dydwch da chi'n setio hwn fyny ar eich ffôn symudol, a da chi'n mynd i'ch Mac, y cyfrifiadur chi. Fyddwch chi'n gallu cael mynediad i'ch cyfrineiriau chi dros y ddau ddyfeis math o beth. So, mae hwnna yn un ffordd o gadw cyfrineiriau yn ddiogel. Ond hefyd, os ydych chi ddim hefo ffôn Apple, mae gan Google rhywbeth hynod o debyg. So, enghraifft, dwi'n defnyddio ffonau Android. So, dwi'n defnyddio fatha rheolwr cyfrinau'r Google yn lle yn hytrach na'n Apple. A mae o'n neud rhywbeth hynod o debyg. So, os ydych chi wedi mewn gyfnodi i'ch cyfrif Google ar eich ffôn neu ar eich cyfrifiadur chi, ellwch chi wedyn rhoi cyfrinau'r mewn ar unrhyw fath o gwefan. A be mae o'n neud wedyn ydy mae o'n gofyn ydych chi'r un fath o beth. Neith o ofyn ydych chi eisiau Google arbed yr cyfrinau'r yma erbyn y tro nesaf. A ellwch chi just pwyso yes. A wedyn dyna be mae Google yn ei wneud ydy mi fydd o yn arbed eich o'n i'n mynd i ddweud cyfrinachon yma ne. Mae siwr fod nhw. Ond bydden nhw yn gallu arbed eich cyfrineiriau hefyd. So mae hwn yn hytrach na ar Apple lle ydych chi'n gallu gwneud o un fatha Mac i iPhone i iPad. Mae o'n gweithio ar gyfer unrhyw ddyfeis ydych chi wedi mewn gyfnodi hefo eich cyfrif Google. Ac ellwch chi hyd yn oed fatha mynd i'ch cyfrif Google, ellwch chi ddileu rhai sydd falle yn rhy hen, ellwch chi updateio nhw os ydych chi eisiau newid eich cyfrineiriau, os ydych chi angen newid eich cyfrineiriau. So mae yna lot o opsiynau yn fanna hefyd ydych chi ddefnyddio hwnna. Ond hefyd, dwi'n gwybod, dwi'n rhoi lot o opsiynau ydych chi fama. Mae yna opsiynau eraill sydd yn rhoi rhyw fath o fatha waled saff ydych chi yn llawn eich cyfrineiriau chi. A mae yna nifer o wahanol rei fel hyn, ac i'w enw nhw yn y Saesneg ydy password managers, a dyna'n union maen nhw'n neud, maen nhw'n fatha rheoli eich cyfrineiriau chi. Ac dwi yn bersonol wedi defnyddio LastPass o'r blaen, a be mae o'n neud ydy mae o'n galluogi iddi chi greu un cyfrif, ac yn amlwg i greu un cyfrinau'r cryf iawn ar gyfer y cyfrif yna. A wedyn, unwaith ydych chi wedi mewn gyfnodi, mae gennych chi restr llawn o'r cyfrineiriau ydych chi'n ei ddefnyddio ar gyfer gwahanol gyfrifon. So, os da ni yn mewn gyfnodi LastPass rwan, sef o'n danos iddo fi yr cyfrinau sgynnau ar gyfer Facebook, ar gyfer Twitter, ar gyfer Gmail, Outlook, gymaint o bethau dwi efo. Dwi wedi colli trac ar faint o gyfrifon sgynnau. Ond bysa fo hefo yr holl gyfrineiriau ar gyfer hynna. So dwi'n mynd gorfod cofio nhw. So allai gael cyfrinau'r gwahanol ar gyfer bob cyfrif. A sa'n rhaid iddo fi gofio un o'n nhw. Just yr un cyfrinau'r i fynd mewn i'r waled LastPass ma. So mae yna nifer o wahanol opsiynau fan'na. Dwi'n gobeithio fod o'n ormodol, ond dwi'n meddwl fod yna wbeth i fatha unrhyw un yn fan hyn. A hefyd, fatha, be dwi'n weld yn aml ydy bobl yn dweud, dwi wedi fatha sgwennu lawr fatha be maen nhw'n dweud, fatha cyfrineiriau ar gyfer hyfrifon ni ar un dudalen, a dwi'n cadw yn ymwyl yn nesgu. Wel, os da chi wedi colli'r un dudalen yna, da chi methu mynd fewn i unrhyw un. O, dyma ni, mae gennym ni rwy'n sy'n neud o. Ond os da chi'n colli yr llyfryn yna, wel, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Dwi'n meddwl os chi'n gallu dod i Zoom wythnos nesaf. Ond dyna di, fatha, mae hwn yn opsiwn bach fwy saff ar gyfer hynna, achos does am ffordd ydych chi golli'r rhain, achos maen nhw yn yr cwmwl ar we, so does ddim ffordd ydych chi golli nhw. So mae hwn yn ffordd dda idych chi wneud yn siŵr fod eich cyfrineiriau chi mewn un lle yn saff, eich bod chi'n methu i'w colli nhw, basically. So dyma y gwahanol ffyrdd ydych chi arbed eich cyfrineiriau. Os gen rhywun unrhyw gwestiynau neu eisiau fi fynd dros hwnna eto, achos dwi'n gwybod fod o'n lot o, dwi'n yn gwybod faint o weithiau dwi wedi dweud y gair cyfrinau'r erbyn nhw'n, a dwi'n yn siŵr iawn os dwi'n gwneud synwyr ddim mwy. Ond os gen rhywun unrhyw gwestiynau ynglyn â hwnna o gwbl. Da iawn eto, Emma, a ni'n jyst yn dweud, ella rhan o'r broblem ydy cael ffydd yn y system bod da
da chi mewn ffordd yn ymddiried yn yr app neu yn lle bynnag ti'n cadw dy gyfrinair, bod pwy bynnag sy'n berchen yr app yna, pwy bynnag sy'n reoli o, bod nhw ddim yn heb gynediad. Dwi'n meddwl mai dyna ydy rhan o'r broblem ynde, bod rhywun yn cael ffydd bod dy wybodaeth di yn gwbl saff ynde. Herwydd, os ydy ar bapur mewn rhyw dror saff yn dy dŷ di, mond ych di sy'n efo rheolaeth dros ynde. Ond os pan ti'n rhaid o allan yn fanna, yn lle bynnag mae o, wyt ti jyst yn gofod ymddiried bod y system yn mynd i gadw fo'r diogel. Dwi'n gwbl dall pan fod bobl yn ei wneud o, achos dwi'n rhyw fath fatha well gynnau sgwennu pethau lawr, achos wedyn dim ond fi sydd hefo fo fatha, dwi'n gallu weld o a mae o yna. Ond dwi'n gwybod hefo, wel, yn enwedig hefo LastPass, achos hwnna dydyn dwi wedi ddefnyddio, mae gynnon nhw gymaint o bobl yn gweithio iddyn nhw sydd just ar gyfer fatha arbed eich gwybodaeth personol chi, oherwydd dyma ydy'w swydd nhw fatha i edrych ar ôl eich cyfrineiriau chi. Maen nhw yn gwario gymaint o bres mwyn i bobl allu fatha gwneud yn siŵr eich bod eich gwybodaeth chi yn ddiogel, basically. Ond dwi'n dallt y bryder, achos da ni'n clywed y straeon yma o fatha cyfrineiriau wedi mynd ar goll, neu rhywun wedi dwyn cyfrinair neu gwybodaeth personol. A dwi'n dallt lle mae'r pryder yn dod o, a mae o'n pryderus i rhoi eich ffydd chi mewn un cwmni, neu rhoi eich ffydd chi mewn un fatha darn o feddalwedd. Ond ellwch chi wrach fatha rhoi eich fatha, testio fo allan rhyw dro, fatha rhoi un neu ddau cyfrinair fatha i weld sut mae'n gweithio, fatha. Dwi'n meddwl fod o yn, mae o stans gwahanol bobl hefyd, fatha, mae o'n fyny iddo chi fatha pa un sy'n well gyda chi, ond mae gyda fo i'w fatha pros and cons, fatha sy'n ni'n dweud hefyd. Iawn, briliant. Nesaf dwi eisiau sôn am gwirio 2 gam. Oherwydd, ellwch chi greu cyfrinair cryf, ac mae hwnna'n gallu bod yn wych ar gyfer cadw'ch gwybodaeth chi yn bersonol. Ond mae yna un ffordd arall i wneud yn siŵr mai dim ond chi sydd yn gallu fatha mynd i'ch cyfrifon chi. So, enghraifft, fatha dwi hefo fatha y gwirio 2 gam yma, so yn y Saesneg two-factor authentication, ar yng nghyfrifiadur gwaith i, ar yn e-bus i, ar fy fatha nghyfrifon llywodraeth i. A be mae hwn yn olygu ydy mae gynnau cod ar yn ffôn symudol i, lle dwi'n gorfod rhoi y cod yna i fewn cyn fod fi'n gallu mewn gyfnodi. So, be mae hwn yn ei wneud ydy mae o'n galluogi, mae o'n gorfodi iddo chi ac chi'n unig i gallu mewn gyfnodi i'r cyfrif. So, enghraifft, os da chi yn cael eich sgamio ac mae'r sgamwyr yn deud, mae'ch sgamwyr chi yn darganfod eich cyfrinair neu'n cracio'ch cyfrinair chi, fydden nhw dal methu mynegu eich cyfrifon chi, oherwydd maen nhw angen eich ffôn symudol chi hefo'r cod, so wna i ddangos y cod iddo chi rwan. So dyma'r cod sgynna i ar yn ffôn i, a mae o'n newid bob munud. So, yr cod sy'n ni yn ei fewn gyfnodi rwan, mewn rhyw funud neu ddau, fydd o'n gweithio fydd yna cod newydd iddo fi ddefnyddio. So mae o hyd yn gorfod bod fatha yr un fwyaf diweddar. A wedyn, so fysa rhywun sydd yn eich sgamio chi ac yn cael gafel ar eich cyfrinair chi, dal methu gweld eich gwybodaeth personol chi, achos dydyn nhw'n hefo'r cod. Ac un peth fyswn i'n deud hefyd ydy, os da chi dydwch yn fatha cael galwad ffôn, neu os mae rhywun yn e-bostio chi ac yn gofyn am y cod yma, peidiwch byth a roid y cod iddyn nhw. Oherwydd mae hwn mwyn dasgan mai chi ydi o. A fysa'r un banc, fysa'r un gwefan yn gofyn, fatha dibynadwy, yn gofyn iddo chi
rannu yr cod yna. Mae hwnna iddo chi yn unig. So, mae hwnna jyst yn un ffordd i arbed sgamiau hefyd. Mae lot o wefannau'r dyddiau yma yn rhoi'r opsiwn i roed yr gwirio 2 gam yma iddo chi pan ydych chi'n cyfrestru. So dwi'n gwybod enghraifft, da ni wedi bod yn siarad amdano fo lot, cyfrif Google. Mae hwnna yn un esiampl rili dda, achos mae nhw yn hyrwyddo gwirio 2 gam yn reit gryf. Maen nhw'n meddwl fod o'n ffordd rili dda o gadw'ch fatha cyfrifon chi yn reit fatha diogel. Dwi'n defnyddio fo, fel ni dweud, efo lot o wahanol gyfrifon. Blwyddyn dwytha, ges i e-bost i ddeud fod rhywun wedi newid fy nghyfrinau'r Facebook i. So, ond rhywun wedi dyfalu fy nghyfrinau'r Facebook, ac o'r rhywun wedi mynd ar y cyfrif a wedi newid y cyfrinau, so ni methu mynd fewn iddo fo. Diolch beth, mi nes i lwyddo i fynd mewn iddo fo yn y diwedd, ond rwan mae gynnau yr gwirio 2 gam yma, so mae rhaid iddo fi gael fy ffôn symudol i hefo'r cod mwyn mynd ar yr cyfrif. A mi wna i ddeutho chi rwan, mae o'n gallu bod bach o boen, a mae o bach o hassle pan ydych chi wrach eisiau mynd ar eich cyfrif a mae'ch ffôn symudol chi di marw a ydych chi methu ffeindio'r charger, a mae'n gallu bod bach o ffaff, a mi wna i roed yn llaw i fyny a dweud dwi'n cyfaddau hynna. Ond os mae o'n galluogi iddo chi wneud yn siŵr mae dim ond chi sydd yn gallu mynegu eich cyfrifon, yn y marn ni, mae o werth o. So dwi'n meindio treulio yr munud extra, neu llai na munud, fatha 30 eiliad extra, i roed y cod yma fewn i'n nghyfrifon ni, mwyn i fi allu gwybod mae dim ond fi sy'n gallu mynd fewn iddyn nhw, basically. So, dyna ydy gwirio 2 gam, ydy gwneud yn siŵr fod chi efo, wel, dyna pam ydy cael ei alw'n 2 gam, ydy cam 1 eich bod chi hefo rhywbeth ydych chi'n ei wybod, sef cyfrinair, a fod gennych chi rhywbeth ydych chi yn berchen ar, sef eich ffôn chi, enghraifft. Rhai esiamplau eraill hefyd, fatha dwi wedi bod yn siarad am cod ar ffôn, mae hefyd rhai gwefannau yn eich textio chi, so wnawn nhw yrru neges destun ydych chi, hefo ryw fath o cod, so allwch chi ddefnyddio hwnna hefyd, neu mae rhai yn nhw hefyd yn eich ffonio chi, so wnawn nhw ffonio ac yn rhoi cod ydych chi fel hynny hefyd. So does am rhaid ydych chi gael ffôn symudol i wneud hynna, mi allwch chi jyst cael nhw i ffonio eich ffôn tŷ neu beth fel yna, a jyst cael y cod drwy fel yna. So mae yna nifer o wahanol ffyrdd i wneud hynny. So dyna gwirio 2 gam. Nesa, dwi hefo siamplau o 3 gwahanol fath o e-byst. A pwy sy'n gallu deithio fi beth sgen rhain yn gyffredin a'i gilydd? Na i roi ryw eiliad ydych chi. Mae nhw gyd yn Saesneg. Gwir. Chi'n mynd anghywir. Mae nhw gyd yn esiamplau o sgam. So, mae hein yn rei sydd yn reit boblogaidd. Ydych chi wedi cael rei debyg i hein o'r blaen? Llaw i fyny neu, ie. Dwi'n cael hein reit aml, i fod yn onest, fwy aml na sy'n ni'n licio. Ond mae hein yn esiamplau o, e-byst da ni wedi gasglu dros y blynyddoedd ar fatha, o scamiau, basically. A fel ydych chi'n gweld, mae'r rhan fwyaf yn nhw yn edrych yn reit realistig. Fatha, os ydych chi rioed wedi gweld e-bost gan HSBC, mae gynnu nhw'r un lliwiau, mae gynnu nhw'r un fatha ffont. Eto, efo fatha yr llywodraeth, mae nhw hefo'r un fatha brand. So, dydyn nhw ddim yn fatha i gychwyn hefo yn fatha sefyll allan fel rhai ffug. A fatha mae rhan fwyaf yn nhw hefyd yn defnyddio enwau cwmnïau mawr, oherwydd da ni fwy debygol ei defnyddio nhw. So cwmnïau fel HSBC, fel Tesco, fel y Llywodraeth, oherwydd mae yna fwy o siawns fydd yr derbynwr o'r e-bost yna yn defnyddio'r wasanaeth yna. Falle dyna pam eich bod chi efallai wedi cael e-bost gan banc da chi rioed wedi defnyddio o'r blaen. Mae hynna oherwydd fydd y scamwyr yna yn trio targedu y bobl sy'n defnyddio'r banc yna ac fatha
diolch i'r drefn, da chi ddim, so da chi'n gallu dweud, dwi roed i defnyddio'r banc na, dwi'n gwybod na scamdio, ond i rywun, enghraifft, fatha dwi wedi defnyddio HSBC o'r blaen, sy'n ni'n meddwl yn syth bein, scam ydi o, oherwydd dwi wedi defnyddio nhw o blaen. So, maen nhw reit clyfar yn y ffordd maen nhw'n dewis yr cwmnïau mawr yma. A mae hein maen nhw just yn boen i pawb sydd yn defnyddio e-byst. A dwi'n meddwl bod hwn yn rhywbeth sy'n pryderu lot o bobl. Achos maen nhw'n achosi iddyn ni gwestiynu bron bob e-bost da ni'n ei dderbyn. A mae rhai ohonyn nhw yn gallu bod yn reit scary hefyd. Dwi wedi derbyn rhai sydd, maen nhw fatha hefo rhyw fath o countdown, a maen nhw'n deud fatha, you could lose this, neu, fatha enghraifft yn fan hyn, your account has been closed. Os mae dyna di'r unig gyfrif banc sgynnych chi, mae hwnna'n mynd i achosi bach o banic ydych chi os ydych chi yn ei weld am y tro cyntaf. So, maen nhw'n cael i'w fatha dylunio i roi rhyw fath o reaction iddo chi. A maen nhw'n licio rhoi yr reaction fatha panic ma iddo chi, achos da ni fel bobl, da ni'n dueddol o pam da ni mewn stad o panic, da ni'n dueddol i beidio meddwl mor glir a fysa ni os da ni mewn stad fatha neutral. So dyna be maen nhw'n trio wneud. Dyna pam fyddwch chi yn gweld lot fatha fel da chi'n gweld yma, your account has been closed. Neu yn fan hyn hyd yn oed, yr ochr arall i'r geiniog. Mae'r e-bost yma yn deud fod nhw yn mynd i roi bron i 500 punt yn ôl iddo chi. Ac os da chi falle fatha yn brin ar arian, a da chi'n gweld fod rhywun yn mynd i roi pres iddo chi, eto, da chi'n mynd i fod mewn fatha state of mind gwahanol lle da chi'n meddwl, dwi angen y pres na, be dwi angen wneud i gael y pres na, ac da chi'n meddwl mor straight a fysa chi os da chi ddim yn yr stad yna. So mae yna lot o bethau i'w gysidro a lot o bethau sy'n mynd i fod yn trio'ch panicio chi ac trio cael chi feddwl yn ddim i feddwl mor glir. Ond mae yna rei pethau allwch chi edrych am i wneud yn siŵr fod yr e-byst da chi'n ei weld ac da chi'n ei dderbyn yn ffug neu'n rei gywir. So dyma esiampl arall, jyst fel enghraifft ydych chi. Ond rhai pethau ydych chi feddwl am ydy yn gyntaf cadw llygad am gamgymeriadau sillafu a gramadeg. Ac os da ni'n mynd nôl i hwn rwan, mae'r un yma yn un rili llawn camgymeriadau. So mae bob fatha coma, bob full stop, does na ddim gap rhwng yr gair nesaf. So mae hwnna i rhywbeth fel Tesco, i gwmni fel Tesco, da chi'n mynd i fod yn disgwyl fatha gramadeg mor wael gang Tesco. Mae o'r un fath hefo, ydy o'r hwn, dwi'n meddwl fod nhw'n reis da ar hwn, ond mae o'n gallu bod yn un peth da i edrych allan am yn y lle cyntaf. Hefyd, peidiwch â chlicio ar unrhyw ddolenni, yn enwedig rhai sy'n deud fatha pay now, neu apply now, neu unrhyw fath o fatha, os maen nhw'n gofyn ydych chi'n neud o beth, peidiwch â clicio nhw. I fod yn onest, yn bersonol, oherwydd yn swyddi di wneud yn siŵr eich bod chi mor ddiogel a gallwch chi fod. Yn bersonol, sy'n ni'n deud i beidio clicio ar unrhyw ddolenni glas fel hyn o gwbl, oherwydd allwch chi gael eich scamio, allwch chi gael feirws i'ch cyfrifiadur. Mae yna gymaint o bethau sydd yn gallu mynd o'i le os ydych chi yn bwyso ar rhain. So ni jyst yn deud fatha, os ydych chi'n adnabod yr e-bost neu ddim yn disgwyl yr e-bost, peidiwch â clicio ar dolenni fel hyn. A hefyd, edrychwch ar cyfeiriadau e-bost, lle mae'r e-bost i dod o hefyd. So, enghraifft ar hwn, mae hwn yn un reit clyfar oherwydd online servicing at creditcards.tescobank.com. Os ydych chi'n gweld hwnna am y tro cyntaf, dydy o ddim yn swnio'n rhy amheus, ond fysa Tesco, fatha cwmni mawr fel Tesco, byth hefo e-bost mor hir o hwnna. Fatha, mae hwnna jyst yn obnoxious faint mor hir di hwnna, creditcards.tescobank.com. Fysa nhw ddim hefo e-bost fel yna. So, just fatha cwestiynwch pethau, ac dyna beth dwi'n neud o ddydd i ddydd rwan, dwi o hyd yn cwestiynu pethau, wrach mwy na dwi angen, ond so well nhw i fod yn saff na'n sori.
So, na I fynd nôl I fama eto. So, yeah, creditcards.tescobag.com. Ac hefyd, hefo rhain, fatha, enghraifft, fel o'n i'n deud, os ma' 'na ryw fath o, fel fatha os ma' nhw'n gofyn iddo chi wneud rhywbeth fel enghraifft ar hwn, ma' nhw'n gofyn iddo chi fatha sign in to HSBC sy'n yma. Fysa banc HSBC, fysa nhw'n deitha chi mewn e-bost bod eich cyfrif chi wedi cael. Fysa nhw falle yn eich ffonio chi, neu fysa fod jyst ddim yn digwydd achos pam fysa nhw'n cael eich cyfrif chi. Ac yr un fath yma'n hyn hefyd, a I fod yn onest, 9 gwaith allan o 10, neu hyd yn oed 99 gwaith allan o 100, does 'na neb yn mynd I roid arian iddo chi fatha heb iddo chi wybod amdan y peth. So dwi'n gwybod fatha dach chi'n gallu cael arian yn ôl fatha tax return o'r Llywodraeth, ond rhan fwyaf o'r amser, neu yn enwedig hefo fi, dwi wedi cael llythyr drwy post a ddim dros e-bost fel hyn. A fysa fo byth yn deud claim your tax now ac yn gofyn iddo chi fynd I link yma'n hyn, fysa nhw'n neud o. So just cwestiynwch pob peth fel hyn. A mae o'n mynd I gymryd amser iddo chi fatha ddod I adnabod beth sy'n amheus a beth sydd ddim. Yn bersonol, eto yn swyddi, gwneud yn siŵr eich bod chi mor ddiogel â bosib. Os da chi yn cael e-bost gan eich banc, gan y Llywodraeth, unrhyw beth pwysig fel yna, beth sy'n I ddeud ydy, os da chi hefo unrhyw fatha amheuaeth fod o yn un gwir neu ddim, ffeindiwch rhyw fath o, fatha os di o'n eich banc chi, ffeindiwch fatha bank statements fatha ar bapur, fatha llythyr da chi di dderbyn gan y banc a chwilio am rhif ffôn a ffoniwch nhw a gofynnwch wrthyn nhw, dwi newydd erbyn e-bost, ydy o'n ddibynadwy? Ac fatha hyd yn oed os di o'n un ddibynadwy, ac eich bod chi wedi cymryd dydwch 5 munud I wneud hynny, mae o lot gwell opsiwn na cael eich scamio. So dwi hyd yn awgrymu iddo chi ffeindio rhyw fath o fatha lythyr neu rhywbeth da chi wedi dderbyn gan y cwmni mawr yma a ffonio nhw'n fatha yn uniongyrchol fel yna. A peidiwch byth hefyd, gadwch mi weld, weithiau ar ddiwedd fatha e-byst, maen nhw hefo fatha rhifau ffôn neu e-bost ydych chi gysylltu â nhw. Peidiwch byth a defnyddio hein achos maen nhw yn dueddol I greu fatha rhifau ffôn ffug neu e-byst ffug a maen nhw'n dueddol I gael chi I e-bostio nhw I weld os ydy o'n un gwir neu ffonio nhw I weld os ydy o'n un gwir, ond yn amlwg mae'r rhif ffôn yn un ffug hefyd, so maen nhw'n trio twyllo chi fel yna. So gwnewch yn siŵr bod chi mond yn chwilio am fatha rhif ffôn neu e-bost ar ryw fath o lythyr dibynadwy da chi wedi derbyn ganddyn nhw'n barod. So dyna chydig o bethau i'w edrych allan am hefo scamia e-byst. Mi fyswn ni'n gallu siarad am hyn drwy pnawn, ond dwi'n meddwl sy'n ni'n colli'n llais I hyd yn oed fwy a dwi'n newydd sylwi ar yr amser. So, ia, ond mi fyddai'n gyrru mwy o adnoddau iddo chi. Un peth fysa na I ddeud yn ola cyn I fi symud ymlaen ydy, os da chi yn derbyn rhywbeth fel yma, mae yna wefan o'r enw Action Fraud, ellwch chi reportio fo I. So, na I just fynd I hwnna rwan. Na I just rhoi do mewn yma. Action Fraud, dyma ni. A da chi'n gallu i'w reportio mewn fama, so os da chi wedi cael e-bost neu unrhyw fath o be da chi'n i'w feddwl ydy scam, mi allwch chi i'w reportio fan hyn. Maen nhw hefyd efo llinell ar gyfer siaradwyr Cymraeg hefyd. So os oes gwell gennych chi ffonio, mae gennym nhw linell Cymraeg ydych chi reportio unrhyw scamiau hefyd. Un peth cyn iddo fi adael eto, cyn iddo fi fynd i'r adran nesaf, un peth na I ddeud hefyd ydy, os da chi yn clicio ar unrhyw link, neu os da chi'n meddwl eich bod chi wedi cael eich scamio, a does a ddim fatha shame I gyfaddau hynna, achos mae o'n digwydd i'r gorau ohono ni. Mi allwch chi ffonio 111, fatha yr non-emergency rhif yr heddlu, mi allwch chi ffonio hwnna ac dwi'n gwybod fatha ges I un person o'n I wedi hyfforddi o'r blaen, oedd wedi fatha pwyso ar link fatha amheus ac oedd I yn gofyn I fi fatha be dwi angen wneud, be dwi angen wneud. So ar hi ffonio'r heddlu fatha non-emergency ac ar hi fatha oedd o'n iawn yn y diwedd, gath ddim i'w scamio na'm byd, ond oedd yr heddlu'n andros o
o'n nhw'n andros o help iddi. So mae hwnna jyst yn rhywbeth, peidiwch â phanicio os ydych chi yn meddwl fod chi wedi cael eich scamio, mi allwch chi gael help fel yna. Iawn, dwi actually mynd i symud ymlaen rwan achos dwi wedi bod yn deud ers rhyw 5 munud fo fi'n mynd i. Iawn, actually, na, dwi ddim wedi gorffen. Be ydw i newydd, sy'n newydd fod yn rhywbeth dwi wedi sylwi dros, sy'n ei dweud y flwyddyn dwytha, ydy fwy a fwy o scamiau Cymraeg. Ac dyma un peth o'n i dueddol i gymryd yn for granted fod, does am scamiau Cymraeg ar gael. Da ni'n saff fel siaradwyr Cymraeg, achos, fy na neb, does ar un scamwr yn mynd i siarad Cymraeg, fatha dyma be oedd yn mynd mlaen yn ymhen i, ac rhyw flwyddyn yn ôl, dwi'n meddwl, ges i air gan rwy'n fod na scamiau Cymraeg yn gwneud i'w rounds. Ac dyma un esiampl oedd fatha o hynna. A fatha, na'im wneud chi darllen o i gyd, ond mae croeso chi fynd nôl i'r sleid i darllen o'ch hun. Ond os da chi'n darllen hwn yn gyfan gwbl, ellwch chi weld dydy o ddim y Cymraeg gorau. Mae o bach o Gymraeg, Google Translate, bach o Gymraeg sydd ddim yn neud bach o sens, fatha math yma beth. Ond mi oedd yr e-bost yma wedi cael ei yrru gan rhywun oedd y person yma yn i'w adnabod, ac oedden nhw yn adnabod i'w fatha sut oedden nhw'n siarad, ac oedden nhw'n gwybod fysa nhw ddim yn deud y pethau hyn. So ar nhw bigo fo fyny, ond dwi'n gwybod fod rhai bobl sydd jyst i meddwl, falle fod nhw'n dysgu Cymraeg, ac efallai, na i roed bach o fatha benefit of the doubt iddyn nhw, a dyna lle maen nhw'n cael chi. A fatha un enghraifft efo hwn ydy, fel arfer mae lot o scamwyr yn gofyn iddo chi brynu fatha vouchers, ac yn yr enghraifft yma, Google Play vouchers maen nhw'n gofyn. Yr rheswm am hyn ydy oherwydd efo vouchers, mae'n andros o anodd iddo chi tracio lle mae'r arian yna mynd i. So dyna sut maen nhw yn eich scamio chi. A fel ydych chi'n gweld yma, maen nhw wedi cyfieithu Google Play cards Google Play Store cards fewn i cerdyn rhodd chwarae Google. Diolch yn ei synwyr. Dwi'n actually'n gwybod beth maen nhw'n ofyn am yma, achos mae cyfieithiad mor ddrwg. So mae hwnna jyst yn un esiampl, ond be wna i ddeud ydy peidiwch a cael eich ffwlio os ydy'r Gymraeg yn dda hefyd. Dim ond rhyw bythefnos yn ôl ar yng nghariad i gael e-bost oedd yn edrych fel dolen fatha i rannu ffeil. A dwi'n meddwl oedd o'n deud rhywbeth fel fatha os ydych chi'n gallu cael look ar hwn fatha cyn gyntaf a bosib, diolch yn fawr iawn, ac oedd o'n andros o fatha doedd o'n swnio fatha fod wedi cael ei gyfieithu ar Google o gwbl, oedd o'n swnio fel fatha chi a fi jyst yn siarad fatha oedd o'n swnio'n reit real. So peidiwch a cael eich twyllio os mae y Gymraeg yn dda hefyd. Just os da chi'n mynd disgwyl rhywbeth gan rywun, just picwch y ffôn fyny a gofynwch ydy hwn gan chi, ac os dydy o ddim, dileuwch nhw neu reportio nhw i action fraud. Iawn, dwi actually wedi gorffen efo scamiau e-based fan. Dwi'n newydd sylwi fod i bron yn dri. Dwi'n meddwl fod gennau rhyw 5 munud extra. Di pawb yn iawn am gyfer hynna. Dwi'n mor sori, dwi'n siarad gormod. Ia, dwi'n y swydd iawn i siarad digon, dwi'n meddwl. Ond briliant, diolch iddo chi. Y peth olaf dwi eisiau sôn am ydy feirysau cyfrifiaduron. A dwi'n meddwl fod hwn yn rhywbeth eto sy'n pryderu lot o bobl. Fi hefyd, fatha dwi'n hyd ofn cael feirws cyfrifiadur, achos da chi jyst byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd os da chi'n cael un. Y peth gorau iddo chi wneud ydy ei osgoi nhw yn hytrach na taclo nhw. So mae yna lot o pethau fyddwn ni wedi sôn am heddiw yn helpu iddo chi osgoi feirysau. Mi wna i sôn am chydig o rei eraill hefyd. Ond os da chi'n gyfarwydd â feirws cyfrifiaduron, be ydyn nhw ydy fatha darn o feddalwedd bach, neu darn o just wbeth drwg yn eich cyfrifiadur, basically, sy'n gallu lledaenu o un cyfrifiadur i'r llall. A dyna pam mae'n cael ei alw yn feirws, oherwydd yn union fel bobl fatha da ni'n gallu lledaenu feirws o un person i'r llall. Mae union y fath hefo cyfrifiaduron. A maen nhw yn cael eu lledaenu drwy atodiadau mewn e-byst. So mae hwnna yn un rili cyfarwydd. So dyna pam dwi hyd yn dweud peidiwch a clicio ar unrhyw linciau ar
ar e-byst achos mae all iddo fod yn feirws. Rhyw fath os mae rhywun, un andros o boblogaidd ydy os mae rhywun yn gyrru invoice iddo chi. Mae hwnna'n un andros o boblogaidd, mae lot o invoices ffug yn cynnwys feirws cyfrifiadurol. So os da chi'n mynd disgwyl rhywbeth, os da chi'n mynd disgwyl atodiad gan rhywun, peidiwch ei agor o, neu ffoniwch nhw a gofynnwch. So fatha, enghraifft, da ni'n cael invoices drwodd gan fatha yr adran cyllid, allai just pigo'r ffôn fyny a just gofyn, hei, ydych chi wedi gyrru hwn, ac os dydyn nhw ddim, allai ddileu yr e-bost ar atodiad yn iawn. Gall feirysau cyfrifiadurol hefyd ledaenu drwy lawrlwythiadau ar y we. So weithiau os da chi'n llawrlwytho llun, neu os da chi'n llawrlwytho dogfen, gall hyn weithiau gynnwys feirws cyfrifiadurol hefyd. So mae o'n andros o bwysig iddyn ni wneud yn siŵr fod yr gwefannau da ni'n ei ddefnyddio yn rhaid ddibynadwy drwy ddefnyddio yr clo, drwy ddefnyddio yr ar ôl HTTP, drwy ddefnyddio yr is legit site o Wythnos 4 hefyd. So mae yna lot o bethau allwch chi i wneud yn siŵr bod chi ddim yn pwyso ar unrhyw atodiadau e-byst a ddim yn lawrlwytho unrhyw pethau amheus ar-lein. Ond sut allwch chi gadw'ch hunain yn ddiogel? So, fel o'n i'n dweud, peidiwch â agor atodiadau e-byst sa bod chi'n gwybod bod chi'n disgwyl nhw. A dim ond llawrlwytho pethau o ffynhonnellau parchus o'r we. Fel o'n i'n dweud, edrych ar pa wefannau da chi'n i'w goelio, pa wefannau sydd yn ddibynadwy. Ond, os da chi yn cael feirysau, be allwch chi wneud am y peth? So, mi nathon ni sôn chydig am hwn reit ar y cychwyn, ond mae yna lot o gwrthfeirysau ar y farchnad ar hyn o bryd, a mae yna lot yn nhw o wahanol brisiau, maen nhw'n fatha gaddo i wneud gwahanol bethau. Dwi'n mai ddeud, dos am rhaid ydych chi dalu drwy'ch poced i gael gwrthfeirws da. Os da chi'n defnyddio fel fi, fatha cyfrifiadur Windows, mae gen, ers Windows 10 dwi'n meddwl, neu wrach Windows 7 dwi'n cofio, ond mae Windows wedi buddsoddi mewn i rhywbeth o'r enw Windows Defender, a mae hwn wedi cael i'w fewnosod fewn bob cyfrifiadur Windows, a mae o yn gwrthfeirws fatha safonol da sydd ar eich cyfrifiadur chi, a mae o'n gweithio yn y cefndir heb iddo chi feddwl amdano fo, really. A mae o yn andros o, mae o'n andros o le da iddo chi gychwyn. Rhai eraill sydd yn dda sydd am ddim ydy, dwi wedi defnyddio y Vast o'r blaen hefyd sydd am ddim, ac AVG hefyd. A mi wna i dolenni o hein yn yr pecyn adnoddau. Ond mae heina yn rhai andros o dda sydd am ddim hefyd. Ond hefo Windows Defender, dyna beth dwi'n ei ddefnyddio, ac allwch chi, mi fydd o'n byw ar eich cornel dde'ch sgrin chi, fydd o fatha yn edrych fel rhyw fath o tarian fel hyn. Ac mi allwch chi fatha sganio'ch cyfrifiadur chi i weld os ydi o yn dod fyny hefo unrhyw feirysau. Dwi'n awgrymu ydych chi'n gwneud hyn bob hyn a hyn, jyst i wneud yn siŵr eich bod chi yn fatha, does gennych chi ddim unrhyw feirysau. So allwch chi just pwyso quick scan, a fel ydych chi'n gweld yn fama, oedd y sgan nes i'n wneud ar efo bara llai na munud, ac ar efo sganio bron i 40,000 o ffiliau, a does na ddim threat wedi cael i'w ffindio. So mae o just yn rhoi chydig o fatha, protection ydych chi. Be na i ddeud hefyd, dydy o ddim ar y sgrin, ond be na i ddeud hefyd ydy gnewch yn siŵr fod eich cyfrifiaduron a'ch ffonau symudol chi fatha mor up-to-date ac allan nhw fod. Os mae yna update yn dod fyny yn deud fatha, fel arfer rhan fwyaf o'r amser ar y cyfrifiadur am yn digwydd pan ydych chi yn mynd i shut down computer, neith o ddeud update and shut down. Gnewch yn siŵr fod chi wedi updateio eich cyfrifiaduron chi activeisio chi cyn gyntaf â phosib, achos mae rhain yn galluogi iddo chi fod yn fwy fatha diogel o feirysau, ac da chi fydda cael eich arbed o feirysau yn lot fwy hawdd. Mae lot fwy o fatha, mae yna lot o bobl sydd yn trio fatha beth sy'n cael ei alw'n Saesneg patch up,
fatha gwendidau yn y systemau. So dyma be mae'r updates ma'n neud, mae o'n gwneud yn siŵr fod y gwendidau yn cael i'w drwsio, so wedyn does na un feirws yn gallu dod fewn i'ch system chi o fewn yr gwendid yna. So gwnewch yn siŵr fod eich cyfrifiadur yn chi a pethau yn up-to-date, basically, ydy be dwi'n trio i ddeud. Emma, Iawn. os gael jyst nodi, mae un peth ar hwnna, wrth gwrs, ydy, dyn ni ar fi'n cael y Windows 11 ma'n, dyn ni lot o bobl. Yndan. Mae gennau ddau gyfrifiadur sy'n dweud not compatible gyda Windows 11. Dwi'n mynd yn rhaid hyn, achos bod yna rhywbeth yn y cyfrifiadur, bydd bod yn cof neu'n brosesydd neu rhywbeth felly sydd ddim yn compatible. So falle bydd y scams pellach yn mynd i fod yn y misoedd nesaf fel bydd pobl yn dweud, dwi'n mynd gallu gwneud hyn, neu falle bydd ddim yn gweithio. Dwi'n meddwl, dydy hwnna ddim yn rhywbeth i boeni yn syth bin oherwydd dwi'n meddwl fod Microsoft yn fatha planio i gael Windows 10 i fod yn dal i fynd am chydig flynyddoedd eto. Neu dyna be arnyn nhw'n wneud pan oedd Windows 10 yn newydd. So, basically... Dwi'n meddwl 2025 maen nhw wedi dweud am Windows 10. Ond jyst rhag on bod jyst dechrau sylwi bod cyfrifiaduron yn mynd yn hen a bydd rhywun dweud, dwi'n gallu gael ein diweddara, ond maen nhw dal yn cefnogi'r hen un. Yn union. Briliant. Ia, a ges i'r sgwrs yma fo dat dyn nhw'n blaen, achos ar i'w ffôn o falu, ac ar efo, oedd o'n deitha fi, dwi'n meddwl oedd gynnu fo fatha iPhone 6 neu beth hwnna, really hen, ac oedd o'n deud, Emma, pam dydyn nhw'n hefo hwn ddim mwy, pam dwi eisiau hwn, dwi dallt hwn, fatha dwi'n eisiau un brand new. Ac o'n i'n deud, wel dat, does na ddim updates iddo fo mwy, dydy o ddim yn saff, ac oedd o just methu dallt, am ffarmwr di os, oedd o just methu dallt pam fod un ffôn methu ddim just para fo am byth. So, o'n i'n cael y sgwrs yma fod yn o'r blaen lle, o'n i just dda, wel, dydy o'n saff, dyna pam maen nhw'n gorfod newid, ond pwynt andros o dda hefyd am hynna. Newydd anghofio, fo fi yn sôn chydig am preifatrwydd cyfryngau cymdeithasol hefyd. So, na i just sôn am hein yn gyflym iawn hefyd. So, mae gwybod fod chi yn breifat ar gyfryngau cymdeithasol yn rhywbeth reit pwysig iddyn ni gyd. Oherwydd, da ni angen gwneud yn siŵr mae ni sydd hefo rheolaeth dros yr hyn da ni'n ei roed ar y we. A ddim pawb sydd yn siŵr iawn sut i gael rheolaeth ar hynny. So dwi am ddangos enghraifft o sut i wneud hynna yn gyflym iawn ar Facebook ac ar Twitter. So, na roed y siampl ydych chi yn fan hyn. So, dyma fy Facebook dyma Facebook gwaith fi, so dyma beth dwi'n iwsio ar gyfer fatha arddangosfydd fel hyn. Ac os da chi eisiau newid eich preifatrwydd chi ar Facebook, da chi jyst angen mynd i'r saeth ma'n fan hyn, a wedyn gosodiadau a preifatrwydd. A wedyn, mae yna ddau opsiwn fan hyn, allwch chi fynd i privacy check-up, neu llwybrau byr preifatrwydd. Fel da chi'n gallu gweld hefyd, mae'n Facebook i yn y Gymraeg, ond mae yna lot o Saesneg yn efo, so mae'n Facebook i yn officially yn Wenglish. So mae yna rhai pethau sy'n Cymraeg ar ein Saesneg, dwi'n ymddiheuro. Ond dwi'n awgrymu ydych chi fynd i'r llwybrau byr preifatrwydd ma, so privacy shortcuts. A be mae hwn yn ei wneud ydy mae'n rhoi rhestr ydych chi o'r pethau ddylech chi fatha newid neu ddylech chi jecio. So, enghraifft, yma'n hyn, mae'n take a privacy check-up. A wedyn o fan hyn, allwch chi newid pwy sy'n gallu gweld yr hyn da chi'n i'w rannu, sut i wneud eich cyfrif chi yn ddiogel, sut mae bobl yn gallu ffeindio chi ar Facebook, math o beth. A wedyn os da ni'n mynd i fama, who can see what you share. Mae o'n mynd â chi gam wrth gam, a mae o'n gofyn wrthych chi pwy da chi eisiau i weld yr gwybodaeth sgynnych chi ar eich Facebook. So, enghraifft yma'n hyn, pwy dwi eisiau i weld, pa phobl dwi eisiau i weld fy'n e-bost i. Dwi wedi dewis dim ond fi, ond mi allwch chi ddewis ffrindiau, allwch chi wneud o'n gyhoeddus, ac yr un fath hefo fatha eich penblwydd chi, lle ydych chi'n byw, eich swydd chi. So, dwi'n fama da chi'n gallu gweld, mae'r rhan fwyaf o'r rhain yn dim ond fi. Mae o gwbl fyny ydych chi faint mor agored ydych chi eisiau bod, ond mae Facebook yn ddiweddar wedi fatha gwella faint mor fatha agored maen nhw i fatha bobl newid i'w fatha
opsiynau preifatrwydd. So eto, allwch chi ddewis pwy sy'n gallu gweld eich postiau chi. So dwi am roi dim ond fi eto. Na, dwi ddim am roi dim ond fi, actually. Na i roi ffrindiau ma'n achos dwi eisiau bobl wel nhw. Ond allwch chi really fatha customeiddio hwn i fod yn union sut ydych chi eisiau fo fod. So mae o'n mynd â chi gam o'r sgam, so mae o reit hawdd ydych chi'n neud. A sy'n ni yn awgrymu ydych chi'n neud hyn bob ryw chydig fisoedd, jyst i wneud siŵr fod o dal i matcho beth ydych chi isio allan o Facebook, really. A wedyn, Twitter, mae Twitter yn lot hawsach i wneud yn fwy prifat. So dyma'n nghyfri fi, ac os dwi'n mynd i more yn fan hyn, a settings and privacy, fan hyn, a wedyn, mae o bach o lwybr, actually, dwi hyd yn anghofio fo. So dwi'n mynd i settings, privacy and safety unwaith eto. A wedyn mynd i audience and tagging. A wedyn, dyma'r unig beth allwch chi wneud i wneud eich Twitter chi yn fwy preifat. So allwch chi bwyso y bocs yma. A be mae o'n wneud ydy mae o yn galluogi i dim ond bobl sy'n eich dilyn chi a fo chi yn derbyn, dim ond nhw sy'n gallu gweld eich tweets chi. Dim ond nhw sy'n gallu gweld y pethau da chi'n i'w rannu. So mae hwn yn ffordd dda iddo chi gallu, fatha, jyst gwneud yn siŵr fod chi efo control yn mynd i ddweud fatha rheolaeth dros yr hyn da chi yn i'w rannu a pwy sy'n mynd i weld yr hyn da chi'n i'w rannu. So mae hwnna yn lot fwy syml, ond mae o fyny ydych chi. Dwi'n bersonol ddim hefo fo ymlaen, achos dwi eisiau i bobl weld yr hyn dwi yn i'w tweetio, achos dwi'n hyfforddi, dwi'n hysbysebu hyfforddiant a felly, so dio ddim iddo fi, ond os yna ni efo beth mwy personol, wrach sy'n ni yn pwyso hwnna. So mae o gwbl fyny ydych chi, really. Iawn. So, o ganlyniad i sesiwn heddiw, da ni wedi trafod sawl ffordd i gadw'n gwybodaeth personol yn ddiogel ar-lein, a da ni wedi dysgu am sut i greu gyfrinair diogel a gwirio 2 gam, a sut i wirio am feirysiau hefyd. Os gan rwy'n unrhyw gwestiynau yn dilyn o'r sesiwn ola o'r sesiwn, os dio yn wbeth i wneud am y sesiwn heddiw, neu unrhyw beth i wneud efo'r cwrs o gwbl. Ga i ofyn cwestiwn, os ti'n mynd i? Gyntaf, diolch yn fawr am heddiw. Lot o bethau da iawn heddiw a'r sesiynau eraill i gyd. Jyst dod at cookies. Nach chi rhywbeth sydd yn gallu creu problem, oherwydd aml iawn, pan ti'n mewn i gwefannau, ti'n cael neges yn deud i dderbyn nhw i gyd neu i'w rheoli nhw. Ac wrth gwrs, mae'r draffaeth yn mynd i rheoli nhw yn gallu bod yn dipyn o boen. So mae'n reit hawdd, jyst clicio yn dydi a jyst deud derbyn y cyfan. Os di rhywun yn derbyn y cyfan, lle mae hwnna'n gadael rhywun wedyn o ran diogelwch a preifatrwydd, oherwydd mae rhaid bod yn agored i cookies, neu ydych chi'n mynd at wybodaeth beth bynnag? Cwestiwn da, actually, achos dwi'n meddwl fod bob gwefan yn cadw'r gwybodaeth mewn ffordd gwahanol. Dwi'n gwybod oherwydd fatha efo GDPR dydy yma, mi allwch chi gysylltu a unrhyw wefan a deud dwi'n eisiau ydych chi gadw yn wybodaeth sydd mwy, a maen nhw yn gyfreithiol yn gorfod fatha tynnu bob fath o wybodaeth sgynnyn nhw amdano chi fatha yn syth bein, neu mae gynnyn nhw fatha rhyw chydig wythnosau gael gwared yn nhw. Be sy'n ni'n deud, os da chi yn bryderus efo hynna, achos dwi'n cytuno, dwi'n meddwl mor boen mynd ar bob gwefan a gorfod fatha reject, os mae yna opsiwn, neu fatha dewis pa rei da chi isio iddyn nhw tracio a felly. Os da chi yn bryderus hefo fatha cookies a felly, sy'n ni yn awgrymu defnyddio rhywbeth fel incognito mode ar fatha eich porwr gwe. So defnyddio incognito window yn fan hyn, oherwydd maen nhw'n gallu tracio lot llai, dydy'r incognito window yma, dydy o ddim hefo gymaint o wybodaeth amdano chi, so dyn nhw'n gallu tracio gymaint o wybodaeth am chi. Dwi'n meddwl fod lot o wefannau dyddi yma, neu dwi'n meddwl, y rei dwi wedi bod ar anyway, maen nhw hefo opsiwn os da chi yn clicio arno fo i fatha only allow fatha the bare minimum. Dim dyna beth yw'r geiriau cywir, ond mae o beth fel fatha bare minimum, dwi'n cofio beth yw hwnna. Dyna beth dwi fel arfer yn i'w ddewis. A wedyn fel yna, yr unig beth maen nhw yn i'w tracio ydy fatha eich bod chi wedi bod ar y wefan a ddim mwy. Ond mae o'n gwestiwn da, wrach na i neud bach fwy o ymchwil am hwnna heddiw neu fory, a dod nôl atoch chi i weld fatha be maen nhw actually yn
gwneud hefo'ch gwybodaeth chi, achos ni yn licio gwybod mwy am hynna. Ma' nhw'n deud fod o i helpu bobl, oherwydd mae o'n gallu teilwra yr hyn da chi'n i'w chwilio am i fod yn berthnasol i be da chi wedi danos i'r we bo chi efo diddordeb mewn yn barod. A dwi yn bersonol wedi ffeindio lot o bethau sy'n ni heb i'w ffeindio os da ni ddim wedi defnyddio cookies. So lot o bethau dwi wedi bod mae gennai diddordeb mewn hwnna. A mae o jyst achos dwi wedi bod yn edrych ar rhywbeth tebyg o'r blaen. So dydy o ddim o hyd yn rhywbeth negyddol, ond mae o yn swnio'n reit negyddol pam da chi'n meddwl o tracio ac dilyn ac pethau fel yma. Mae o'n gallu bod yn reit bryderus, ond na i wneud bach mwy o ymchwil am hwnna a dod nôl at chi. Ond diolch am y cwestiwn, achos mae o'n un reit, diddorol iddo fi gael gwybod hefyd. Ga i gofyn un arall, sori. Dwi'n meddwl, rhywbeth arall hefyd sydd wedi gwydwi efo gwrthfeirws mae caffi. A maen nhw yn ddiweddar wedi cynnig rwan VPN, Virtual Private Network. Ydy o'n mantais i glicio ar hwnna fel bod hwnna mlaen drwy'r amser? Ydy hwnna mewn ffordd wedyn yn gwneud rhyw elfen o fod yn incognito hefyd? Yndi, so mae hwnna fwy ar gyfer preifatrwydd na ydio na fatha arbed fatha feirysau. Dwi'n meddwl, os dwi'n gywir yn deud hyn, dwi'n meddwl bod chi dal yn gallu cael feirws drwy ddefnyddio VPN. Be mae VPN yn ei wneud os rhywun ddim yn gyfarwydd, ydy mae o'n chwalu yr gwybodaeth sgyn yr person arall fatha o le ydych chi'n dod o. So o'ch IP address yn cael ei alw. So mae gen bob cyfrifiadur a bob fatha cysylltiad gwe IP address. A wedyn os ydych chi'n defnyddio VPN, mae o fatha dydy o ddim yn edrych fel fod chi ar y cyfrifiadur ydych chi'n i'w ddefnyddio os di'n ei synwyr. So mae o fwy ar gyfer preifatrwydd na ydy o fwy ar gyfer fatha diogelwch rhag feirysau. Ond mae o, fatha da ni o hyd yn gwaith, da ni'n defnyddio VPN ar gyfer mynd ar fatha lot o'r pethau fwy sensitif da ni'n mynd ar fatha yn gwaith. So os dwi angen mynd fewn i unrhyw fatha database yn gwaith, mi wna i fynd ar VPN yn gyntaf. So mae'n fwy o diogelwch, fatha dos y neb yn gallu'n dilyn ni i fewn i'r cyfrif yna math o beth. So allwch chi ddefnyddio fo ar gyfer dwdwch fatha os da chi yn defnyddio rhywbeth fel LastPass enghraifft sydd hefo'ch cyfrineiriau chi gyd yn fanna. Allwch chi ddefnyddio VPN mwyn cael mynediad i hwnna, a wedyn da chi'n gwybod os neb yn mynd i fod yn eich tracio chi ar gyfer hynna. Dwi'n gobeithio fynd hynna neu synwyr, ond mae o'n syniad da i edrych fewn iddo fo, definitely. Diolch yn fawr. Iawn, croeso. Dwi'n meddwl bod gennau sleid arall, dyma ni. Be o'n i'n mynd i ddweud oedd diolch yn fawr iawn iddo chi gyd am ymuno ar cwrs 6 wythnos. Dwi wir yn gwerthfawrogi eich bod chi wedi rhoid eich amser i fewn i'r cwrs yma. A swn i jyst yn licio diolch iddo chi. Da chi wedi bod yn griw lyflu, dwi wedi bod yn na i fethu chi prawn dim Mawrth nesaf, achos dwi wedi mwynhau jyst cael sgwrs a jyst cael siarad am technoleg a bethau digidol, a dwi wir yn gobeithio fod yr cwrs wedi bod yn un difyr a diddorol a bod chi wedi dysgu lot. A dwi'n gobeithio fod chi yn parhau eich hyder newydd ar-lein ac yn mwynhau dysgu ar yr antur digidol hefyd. So diolch yn fawr iawn iddo chi gyd. Eto, na i aros am chydig os gennych chi unrhyw gwestiynau o gwbl. Ond os ddim, mi fyddai yn gyrru... well fi stopio recordio, actually. Dyma ni. Stop recording. Mi fyddai'n gyrru recordiad